Haleluya. Mpagaze hano ku bw'icubahiro c'Imana. Rero imbere yuko ngira ico mvuze, nagira mbanze nkengurukire umumarayika wa rino shengero, ndavuga umumarayika ahagarariye kino gicaniro, we yabonye yuko vy'ukuri abashingantahe muri rino shengero nabo bafise uruhara rudasanzwe. Imana iramucamwo kugira ngo uyu munsi tube tuhagaze hano, kugira ngo tuvuge ico Imana yashize mu mitima yacu. Mufashe tumukomere amashi n'umufasha wiwe. Murakoze cyane. Nagira kandi nshimire n'abapasitori bandi ndetse abo bafatanije kuyobora canke guhagararira kino gicaniro nabo, kuko ndazi ibi barabivuganye ko hama barabishigikira, nabo mufashe tubakomera amashi. Murakoze cyane. Nagira subire namwe ndabaha ikaze. By'ukuri impamvu muri hano niyo mpamvu nanjye ndi hano. Naje hano by'ukuri ndizera ko ndi intumwa y'Imana, ahejeje kubivuga. Ntimuze kubona Jean Claude muzi, ariko mubone Imana iriko iravuga, Imana iriko irakora, Imana igira ihishura amabanga adasanzwe. Nagira mufashe kandi dukomere amashi abaririmbyi babikoze neza cyane. By'ukuri ndizera ikirere bamaze gushira kuri kino gicaniro ko ari cyo ngiye gukoreramwo, kandi Imana ya kino gicaniro niyo Mana yanje. Reka kandi ndabasabe duhe ikaze n'abamarayika bari ngaha mwiricaranye naho mutababona, mumfashe nabo tubakomera amashi. Murakoze cyane. Tugiye kwiga ijambo ry'Imana. Bwira mugenzi wawe uti tegura impwemu yawe, mpwemu yera agiye kukugenderera. Sabe mu buhinga bw'ivyuma badurabire, baduprojetere. Tugiye guhera muri Matayo 22. Reka sabe uyu munsi ibikorwa byose byahindutse, adusomere Maître Matthieu 22:37. Ijambo ry'Imana riravuga muri Matayo 22:37, aramwishura ati mukundishe Uhoraho Imana yanyu imitima yanyu yose n'ubugingo bwanyu bwose n'ubwenge bwanyu bwose. Subiramwo. Aramwishura ati mukundishe Uhoraho Imana yanyu imitima yanyu yose n'ubugingo bwanyu bwose n'ubwenge bwanyu bwose. Amen. Dukomera amashi ijambo ry'Imana. Teme yanje y'uno munsi nayise kugira umutima mwiza wo gukorera Imana. Amashi menshi. Ndasubiramwo, naho uza kwibagira muri vyinshi nza kuvuga, uze gutahana iki kintu kimwe vuga ngo twize kijanye n'umutima mwiza wo gukorera Imana. Kimwe ngira mbanze mpereko nuko vy'ukuri hari abantu bakorera Imana badafise umutima mwiza. Haleluya, haleluya. Hariho abantu bakorera Imana bafise ukwidodomba mu mitima yabo. Rero uno munsi mpwemu yera yanganirije, nagira ndababwire iyi teme ngiye kubigisha siyo nari nateguye. Maze indwi yose mfise ikintu ndiko ndasengera nk'ijambo, nabona yuko by'ukuri ariryo nzogabura uyu munsi. Ariko ejo Imana irampindurira, irambwira iti genda ubigishe. Umutima mwiza wo gukorera Imana. Bantu b'Imana, ntibyoroshe, kuko umuntu aba yarafashe umwanya ariko aritegura, asubiramwo, arimbura. Ariko narafashe umwanya, ndabwira Imana: "Mana, kubimbwiye hageze, kubera iki umbwiye aya majambo?" Mugabo ndizera ko ukumvira Imana nicyo kintu gikomeye cyane, kandi narize ikintu gikomeye yuko ijambo ry'Imana ntiryiga abakeneye kuryigisha, ahubwo ryiga umuntu wese yipfuza kugendana n'Imana kugira ngo Imana imushikane kure. Abo bantu nibo bantu by'ukuri Imana ikunda, kandi igafata ukuboko bakajyana nayo, maze bagashikana kure cyane. Rero maze kumenya ivyo, naraciye bugufi, maze ndumvira Imana kugira ngo nshobore kwigisha ino thème. Rero uze kunkurikira. Aha hantu turi abagabo vy'ukuri, twaje dufise umutima udasanzwe. Abaturongoye twaje tuzanye message kugira ngo vy'ukuri dusubire dufate imiryango yacu, tuyisubize muri présence y'Imana, kubera ko murazi yuko umugabo Imana yamuremeye muri présence y'Imana. Hama ikindi dukwiye gutahura n'abafasha bacu ni uko baje badusangayo. Rero uyu munsi twaje kubasubizayo abamaze kuvayo, kugira ngo dusubireyo twese. Haleluya, haleluya! Tumaze gushika muri présence y'Imana, hama tuca twuzura umutima mwiza, umutima unezerewe, hamwe tugiye gutangura gukorera Imana, twumva yuko by'ukuri si byabajya abakozi b'Imana, si byaba bandi, si byabariya, si byabariya, ariko tugiye kwakira amahishurirwa adasanzwe. Bibiliya iratubwiye yuko by'ukuri muri iyi Matthieu 22 yuko Uwiteka yavuga ngo mukundishe Uhoraho imitima yanyu yose, ubugingo bwanyu bwose n'ubwenge bwanyu bwose. Uwo n'Uhoraho aravuga, avuga ngo dukundishe. Ntabwo yavuze ngo ukuremwo urugingo rumwe aba ari gukundisha Uhoraho. Tumaze igihe, umwungere la fois passée, dimanche iheze, yaratubwiye ati, aratwigisha ikintu gikomeye ngo ibijyanye n'ibyagezwe, kuhoraho ataje kubikuraho, ahubwo yaje kubikomeza, yaje kubitsimbataza. Ikintu gusa yaje gukuraho, yakuyeho bijya bihano byari bifata n'ibyagezwe. Ariko uyu munsi rero reka twumvire icyo ijambo ry'Imana rigiye kutubwira. Reka nsabe kugira ngo ndayasigurire hamwe, basubire bandabire Jean 14:15, Yohana 14, Yohana 14 ku murongo wa 15. Aravuga ngo: "Nimwankunda, muzokwitondera ibyagezwe byanje." Haleluya, haleluya! Nitwamukunda, Uhoraho aratubwiye ngo tuzokwitondera ibyagezwe vyiwe. Haleluya! Mbega ikibazo kiraha: mbega uramukunda? Mbega uramukunda? Iryo ni ijwi ry'indani. Ariko kandi wibuke ijambo duhejeje kuvuga ngo mukundishe, duhereyeko mukundishe Uhoraho ibintu byawe byose bikugize, ubwenge bwawe, ibikugize byose, n'amafaranga yawe uyakundishe Uhoraho. Haleluya, haleluya! Bantu b'Imana, ikintu cya mbere dukwiye kumenya kandi gikomeye nk'ishengero rya Kirisito ni uko iyo bavuze iri jambo gukorera Imana, dutahure rimwe rizima: abantu bose muzobona bakorera Imana, inyuma ya byose bazoba bakundayo. Haleluya! Inyuma yo gukorera Uhoraho hazoba hariho umutima uri inyuma usunikira uwo muntu gukorera Imana, ari wo wo gukunda Uhoraho. Haleluya! Ni nayo mpamvu duhera hanyene imbere y'uko twavaza, dutangure twimenyereze cyangwa dukuze uwo mutima Kirisito ariko aravuga, kugira ngo tubanze dukunde Uhoraho. Tumukunze cyo tumukundisha n'ibyacu byose, ibyo bizodusunikira gukorera Uhoraho. Haleluya! Fise uno munsi, murumvira ijambo naryakire nijoro. Imana yampaye ama versets menshi, kandi yose muza kubona agaruka harimo ijambo ryo gukunda Uhoraho. Haleluya! Reka asubire aturabire Yohana wa mbere, igice cya 4, ku murongo wa 19. Yohana wa mbere, verset 4. 1 Jean 4 19. Aravuga ngo: "Twebwe tugira urukundo kuko ariyo yabanje kudukunda." Haleluya! Twebwe nk'abana b'Imana tugira urukundo kuko niyo yabanje kudukunda. Kimwe dukwiye gutahura, Kirisito niwe cyitegererezo cyacu cyo kwizera. Ubuzima turiko turabaho, burya icyitegererezo cyangwa akarorero keza ni Kirisito. Haleluya! Aciye anavuga ngo rero ngo uwabanje kudukunda ni Kirisito. Rero reka tumwigire ko maze tumukunde. Haleluya, haleluya! Mwibuke urukundo yadukunze, nta wundi muntu yari kubishobora. Mwibuke Imana igihe yatanga umwana wayo Yesu Kirisito kugira ngo aze kuducungura. Mwibuke yari Imana 100%, ariko arambara umubiri. Haleluya! Yambara ibyaha wakoze n'ibyo uzokora byose. Yoyo yakuboneye mu iherezo, mu ntango no mu iherezo. Icyo aravuga ngo genda. Bibiliya ivuga yuko yari imufise ari wonyene, niwe mwana wenyene yari ifise, ariko iramutanga ku bwawe, ku bwanje. Haleluya! Ibyo byose yabikoreshejwe n'urukundo, kuko yabona wewe uzovamo ihanga rikomeye, yabona wewe uzozana benshi bazovukana nawe, kugira ngo ntabe acitwa umwana w'ikinege, ariko abe umwe muri bene se benshi. Haleluya, haleluya! Amwe wewe nanjye turabavukanyi ba Kirisito. Haleluya! Imana yaratuvukanishije. Rero avuze ngo burya reka rero nimba iriko iradusaba kumukunda, mwibuke si wugira ubitangure, ariko Kirisito niwe yabanje kudukunda. Reka rero urwo rukundo tumukunde. Haleluya, haleluya! Ikintu cya mbere ngomba banyandikire, agapwe ka mbere: dukorera Imana kubera yuko tuyikunda. Abariko barandika mukandika ko n'akambere: dukorera Imana kubera yuko tuyikunda. Haleluya, haleluya! Ndizera ngo naho mutariko muranyumva tu. Haleluya! Ndizera ko muza kunyumva, kuko nimba ari ijambo Imana yampaye, iri si ijambo nigeneye, ni ijambo Uhoraho wenyene yakurungikiye. Kandi ndizera ngo hari ijambo rivuga ngo igihe cyose Imana yaba igomba impinduka ahantu kanaka, yaba muri karitsiye, yaba ahantu mu ishengero, uyu munsi ibyo dukeneye ko agomba ko nk'abakristo n'uwundi wese azotwumviriza biciye kuri réseaux sociaux, yuko ikintu cya mbere Imana iriko iradusaba ni ukuyikunda. Tumaze kuyikunda, tuce tuyikorera. Haleluya, haleluya! Kuko uzokorera Imana wakorakoye uzi, naho wohura n'umuntu ukumva ati vy'ukuri wowe naho wonca intege, ndazi Imana yanje. Haleluya! Imana yanje ndayizi. Umaze kuyimenya, uzoyikorera vy'ukuri atagusekana, wumva ati bose babireke, ariko je ndabandanya. Haleluya! Ariko Imana ntigomba ko hari ababivamo, igomba ko twese nk'uyu muryango tubanza tukakira uyu mutima wo kuyikunda. Tumaze kuyikunda, ce duhagurukira rimwe. Byanezereye, mwabonye yuko abapapa benshi, abanyacubahiro benshi bambuye ivyo vyubahiro vyabo, barabishira hasi. Uyu munsi nibo bariko barabakira, uyu munsi nibo bariko barabasereva, uyu munsi nibo bariko barakora vyose. Wa mwana muto yari yicaye kugira ngo ico Imana nicyo yambwiye, iriko irambwira, yagerageje kuntembereza, kuko twese turazi ko umugabo ni umutwe. Haleluya! Ni umutwe w'ibintu byose. Kandi murazi tuvoma muri Kirisito ubwenge bwose dukoresha mu kurongora imiryango yacu, mu kurongora amashengero yacu. Mu kurongora bijya vyose ry'amakampani yose murongoye, mwibuke Kristo yatubwiye ko ariyo soko yacu. Haleluya! Rero tuvoma muri Kristo. Haleluya! Reka navanse kugira ngo, kuko mfise byinshi byo kuvuga. Akambere navuze, mwandike: dukorera Imana kubera yuko tuyikunda. Reka dusome irindi jambo, Philippiens 3. Bantu b'Imana, jewe rero narigishijwe cyane uru rukundo dukunda Imana. Twimenyereze amajambo tuba turiko turakira kugira ahantu tuyanditse, kuko iyi mitwe yacu si imashini zibika. Twimenyereze kugira ahantu kugira ngo dushitse mu mihana yacu dusubire turimbure ivyo Umwami yatuganirije. Haleluya! Philippiens, Abi Filipi 2 ku murongo wa 3. Ntimugire ico mukora kubwo gukebana canke kwifata uko mutari, ariko mwicishije bugufi umuntu wese yiyumvire yuko mugenzi we amuruta. Haleluya! Ngo ntimugire icyo mukora kubwo gukebana ngo canke ukwifata uko mutari, ngo ariko mwicishije bugufi umuntu wese yiyumvire yuko mugenzi we amuruta. Andika agapwe ka kabiri, ariko gafatanye n'irya thème yacu, umutima wo kwicisha bugufi. Ibi byose bituganisha he? Bituganisha kugira ngo Imana ireme uwo mutima wo kuyikunda muri twebwe. Haleluya! Maze isenyure ubwibone, isenyure ishari, isenyure igono mu mitima yacu, maze yubake umutima wo kwicisha bugufi. Haleluya! Bibiliya ikavuga ngo ntihabeho ugukebana. Haleluya! Mu mitima yacu ntihabeho ukubona ngo mugenzi we aramuruta cyangwa uwundi we, ariko ikivuga ngo mu mitima yacu huzureyo ukwicisha bugufi. Haleluya! Uyu mutima, agapwe ka kabiri, ni umutima wo kwicisha bugufi. Tunyarukije Yakobo 4:6. Yakobo 4:6 haravuga ngo: "Ariko itanga ubuntu burushirije, nico gituma ivuga iti: 'Imana irwanya abibone, ariko abicisha bugufi baha ubuntu.'" Haleluya! Mvuze ngo agapwe ka kabiri, umutima ukwicisha bugufi. Ngo ariko Imana itanga ubuntu burushirije, ngo nicyo gituma ivuga iti: 'Imana igwanya abibone, ariko abicisha bugufi ibaha ubuntu.'" Haleluya, haleluya! Bantu b'Imana, ndizera ntakekeranya iri jambo Umwami yaturungikiye hari icyo rigiye gutangura gukora hagati muri twebwe. Haleluya! Hagiye guhaguruka abagabo, abasore, abigeme, abamama bafise uyu mutima utagira ubwibone, ariko indani muri bo bafise ukwicisha bugufi. Haleluya! Kuko Imana itubwiye ngo nitwamara kugira umutima wo kwicisha bugufi, Imana izoduha ubuntu, haleluya, busesekaye. Ubu buntu buzodushoboza mu bintu byose tugenda ducamwo muri ino si. Haleluya! Ni bwa buntu mwumvise uwuhejeje kudushingira intahe bwamukoreye, aho abari bateze kumurotsa aribo bagarutse, haleluya, bakamushingira intahe. Haleluya, haleluya, haleluya! Reka tubandanye, 1 Pierre 5:5. Namwe bukungu, mugamburukira abashingantahe mwese, mukenyere ukwicisha bugufi kugira ngo mukorerane, kuko Imana irwanya abibona, ariko abicisha bugufi ikabaha ubuntu. Bantu b'Imana, murumva amajambo aguma agarukamwo: Imana igwanya abibone, ariko abicisha bugufi ikabaha ubuntu. Shengero ry'Imana, ikintu ndakivuze nciye bugufi cyane. Twese turazi yuko turiko tugendera mu isi yamaze kononekara. Haleluya! Ariko Imana iriko iradusaba iki kintu: reka twige by'ukuri, twimenyereze iki kintu ijambo ry'Imana riko riratubwira, twimenyereze uyu mutima wo kwirukana imwemu y'ubwibone mu mitima yacu. Haleluya! Aho hanze hariho umuntu twamenyanye, mbona no gutambuka umengo yohonyora abantu, mbona umengo by'ukuri amafaranga ari mu mufuko wiwe, umengo ariko aravuza induru gusumba we. Ukamenga abantu bose yobamenyesha ivy'Imana. Reka je nkoresha ko ari ivy'Imana yamukoreye, kuko ibyo yoba yarashitse ko byose, vy'ukuri ngiye kuraba wasanga nimba afise umuriyoni mu mufuko, uwo muriyoni wamenga hashitse, nimba ashitse mu kabare, abantu bose bomenya ko afise umuriyoni. Ni ba bandi baca bavuga ati: "Nibabahe, nibabahe, nibabahe, nibabahe." Ariko Imana ikatubwira ngo nimba amafaranga yoheva avuga gusumba twebwe, reka twige kwicisha bugufi, tuyagire, ariko tugende nk'abatayafise. Haleluya! Twicarane na ba bandi bumva yuko by'ukuri turangana. Uwo mutima wo kwicisha bugufi niwo Imana iriko iratubwira. Ako n'akarorero kamwe ntanze, ariko iciyivuga ngo ariko abicisha bugufi irabaha ubuntu. Haleluya! Igihe cyose Imana uzobona uri kurajyana n'Imana muri umutima wo kwicisha bugufi, uzi wame witeze inyuma yabyo hariho imwemu y'ubuntu budasanzwe buri ku buzima bwawe. Haleluya! Ivyo uri uw'inyama n'amaraso, uri umuntu utarafatwa n'imwemu, vy'ukuri biragoye ko ubigendera. Haleluya, haleluya! Reka turabe irindi jambo mwandike. Tugeze kuri point ya gatatu. Uwo nyibutsa point ya mbere twavuganye ko ari iki? Aha, point ya kabiri, umutima wo kwicisha bugufi. Haleluya! Ubu naho tugiye kuraba irindi jambo. Mwandike point ya gatatu, umutima wo kwitanga. Haleluya! Umutima wo kwitanga, umutima wo kwitanga. Reka adusomere iri jambo riri muri Mariko 10:43 gushika kuri 44. Mariko 10:43 gushika kuri 44. Ariko muri mwebwe siko biri. Ariko muri mwebwe siko biri. Yamara ugomba kuba mukuru muri mwebwe, Yamara ugomba kuba mukuru muri mwebwe, azaba umukozi wanyu. azaba umukozi wanyu. Kandi ugomba kuba uw'imbere, Kandi ugomba kuba uw'imbere, azabe umuja wa mwese. azaba umuja wa mwese. Bandanye 45. Kuko nanone Umwana w'umuntu atazanywe no gukorerwa, atari ugukorera abandi no gutanga ubugingo bwiwe kw'incungu ya benshi. Haleluya, haleluya! Mvuze yuko mwandika umutima wo kwitanga. Bibiliya icitubwira ngo Umwana w'umuntu, uwo ni Yesu, ngo ntiyazanywe no gukorerwa, ngo ahubwo yaje kugira ngo adukorere. Haleluya! Mu yandi majambo, muri we yazanye umutima wo kwitanga, akitangira ishengero, akitangira wewe, akitangira jewe. Haleluya! Ariko rero Imana icitubwira biciye muri ino jambo, Bibiliya ni nkaho iriko iradukosora kugira ngo ibintu byose bitari bihuye n'icyo ijambo ry'Imana iriko iratubwira bisohoke. Haleluya! Maze tureme umutima muri twebwe wo kwitangira abandi. Haleluya! Ubonye umuntu ababaye, by'ukuri babarana nawe. Jewe nama ndaba umumarayika wa rino shengero, umuvyeyi wacu, uravye umutima wo kwicisha bugufi. Ndi umuntu ndabira kure, mugabo Imana yarampaye ubwo buntu bwo gusetinga ikiri mu muntu ari imbere yanje. Haleluya! Bano b'Imana, ego basi naho utobuzi amakuru menshi yerekeranye na Yesu, haleluya, pfuma ugerageza kwigira ku birenge by'uri imbere yawe. Haleluya! Pfuma ugerageza urabe uri imbere yawe, mbega ubuzima ariko arabaho, mbega gute nomera nkawe? Pfuma wakira imwemu iri kuri we. Haleluya! Iyo mwemu izoguha kumenya no gutahura uyu mutima wo kwitangira abandi icyo bisigura. Haleluya, haleluya! Nagira ndababwire, igihe cyose Imana itazoba iraturemamwo umutima wo kwitangira abandi, uzosanga umurimo w'Imana by'ukuri uri kurakonyera. Reka ndabivuge neza: igihe cyose uzosanga uyu mutima wo kwitangira abandi utari muri wewe, uzosanga aho urerewe. Utari kurarangura umurimo w'Imana nk'uko wategezwa kurangura. Mu yandi majambo, wewe, jewe, nimba ameze uko, twihane, kuko turi abantu turiko turatuma umurimo w'Imana uguma witambukirako. Haleluya! Nta avancement, nta gutera imbere k'umurimo w'Imana. Haleluya! Impamvu Imana yampaye amajambo ni ukugira ngo aya majambo yose, aya yose niwayakorera, azokuzana kugira umutima mwiza wo kuyikorera. Haleluya! Ibi, aya mapwe yose Imana yampaye kugira ngo uyige ko, maze uyasubire uyarimbure. Umaze kuyarimbura, wimatanye n'impwemu yawe. Haleluya, haleluya! Impwemu iri muri yo imatane nawe, kugira ngo uzoca utangura koroherwa, utangura kubona mu ishengero ibibuze, utangura kubona mbega hajya mu baririmbyi, mbega nanjye ubona nobishobora, mbega mwomfasha. Haleluya! Kuko hari impwemu iri inyuma y'iri jambo kugira ngo ishitse icyo iri jambo rivuga mu mitima yanyu. Haleluya, haleluya, haleluya! Reka dusomere irindi jambo riri muri Romains 12:1. Abaroma 12 ku murongo wa mbere. Nuko bene data, ndabahanura kubw'imbabazi z'Imana ngo mutange imibiri yanyu ibi bimaze ibizima vyera bihimbara Imana, niko kuyikorera kwanyu kogira ikimazi. Haleluya! Ngo nuko bene data, ndabahanura ngo kubw'imbabazi z'Imana ngo mutange imibiri yanyu ibe ibimazi bizima vyera. Nuko shengero ry'Imana, Uhoraho ariko araduhanura ngo dutange imibiri yacu ibe ibimazi bizima vyera. Haleluya! Aca aravuga ngo bihimbara Imana, ngo niko, haleluya, kuyikorera kwacu, kuyikorera kwawe kogira ikimazi. Haleluya, haleluya! Bantu b'Imana, igihe cyose utanze umubiri wawe wose, ukamenya ati: "Uyu mubiri ndawukweguriye Data kugira ngo uwukoreshe," Bibiliya iriko iratubwira ngo ivyo bizohimbara Imana, Imana bizoyizanamwo umunezero wo kuvuga ngo ndafise umwana, ndafise umwana muri irya shengero, ndafise umwana mu gihugu, ndafise umwana, haleluya, haleluya, ampimbara. Haleluya! Ikintu kimwe natahuye, igihe cyose uri kurakorera Imana biragusaba kwiyanka. Haleluya! Ndagasubiramwo ntagira isoni: igihe cyose uhisemwo gukorera Imana biragusaba kugira ngo ubanze wiyanke. Haleluya! Ndabona umengo baranshavuriye, kuko impamvu Bibiliya itubwira ngo twiyanke, Bibiliya yoyo yari yarabonye yuko imibiri yacu yoyo turayishashaye buri munsi, tuguma turi ko turayiryohora. Tuvyuka ku munsi, ntawuzi umwanya umara uja muri douche wisiga agahuzu wambaye, ugerageza kuraba yuko atamara bagata bucafu buri muriko. Ariko ikivuga ngo urwo rukundo dukunda imibiri yacu, ese twabanza tukagwiyanka tukarushira kuri Kristo? Haleluya, haleluya! Bibiliya ikivuga ngo niko kuyikorera kwacu kogira ikimazi, kogira impact. Umuntu wese yohora aza ngaha mu ishengero afise icyo yiteze, maze Imana ikagenda imugendereye, maze Imana ikagenda abonye bya bitangaza twabona kuri ba sokuru. Umuntu, ivyo nivyo dukeneye muri ino shengero. Ariko icya mbere, banza ukore iki jambo ry'Imana riko ratubwira. Haleluya, haleluya! Reka munyandikire akandi ga point ka kane, ariko imbere y'uko bakandika, banza munsomere Zaburi 133, Zaburi 133 ku murongo wa mbere. Zaburi 133, duhere ku murongo wa mbere. Ewe kuntu ari vyiza kandi ari ivy'igikundiro ko abavukana babana nyakubana. Haleluya! Reka munyandikire aka gapoint ka kane: umutima wo gukorera Imana turi hamwe. Haleluya! Umutima wo gukorera Imana turi hamwe. Bantu b'Imana, sindatakaza igicapo, turacari muri ya thème yacu, umutima wo gukorera Imana. Haleluya! Kugira umutima mwiza wo gukorera Imana. Rero ngaha iri jambo ritubwiye ngo we kuntu ari byiza kandi ari iby'igikundiro ko abavukana babana nyakubana. Shengero ry'Imana, biriko iratubwira ikintu gikomeye, yuko ari byiza cyane kandi ari iby'igikundiro yuko nk'ishengero rya Kirisito tubana nyakubana, tuba umwe nk'uko Kirisito na Data ari umwe. Haleluya! Ntihabeho kuvuga ngo ujya ni naka, ujya jewe se, ukumva umengo hariho division mu ishengero. Ibyo biri kiravuga ngo abagomba kujana runo rugendo, abagomba kugira uyu mutima mwiza wo gukorera Imana, ikiyivuga ngo ewe kuntu ari byiza. Haleluya, haleluya! Ngo we kuntu ari iby'igikundiro. Haleluya! Ngo kw'abavukana, kw'abarira kuri kino gicaniro. Haleluya! Reka mvuge mu rurimi rwumvikana: burya dukoranye nk'abana ba kino gicaniro. Haleluya! Wewe nujya n'uwundi uwo ari we wese turavukana. Icyo duko twese twavyawe n'Imana, ariko kandi turiko dufungurira ku meza imwe. Rero Bibiri kivuga ngo ewe kuntu ari vyiza ko kandi ngo ari ivy'igikundiro ngo abavukana babana nyakubana. Haleluya, haleluya! Uyu mutima, impamvu Imana yashoboye kuzana rino jambo, nuko yabonye yuko hagati muri twebwe hariho abantu bamaze gutakaza iyi mpwemu. Haleluya, haleluya, haleluya! Rero twubake uyu mutima by'ukuri w'ubuvukanyi hagati muri twebwe. Hari ibintu maze igihe niyumvira ko kuba umwungere yarashizeho aya madépartements atandukanye kugira ngo twese ashobore kubona icyo Imana yateretse muri we. Ibi bintu by'ukuri, aho nagiye ndaca ntavyo nari narigeze mbona, ariko uyu munsi je naho ntari umwungere, nagerageje kuraba, ndaraba ukuntu hari ingabire nyinshi zari zitekeye mu bantu. Ukaraba abapapa bahora baza bicara nk'abanyacubahiro, ukavuga ati bajya abantu nabo nyene kugaburirwa bakicara hama bakitahira, ukabona ukuntu bari banezerewe bariko barakorera Imana. Haleluya! Ariko rero aciye avuga ngo ni byiza kandi ni iby'igikundiro ivyo ngo tubigumizeho, ntibibe ivy'uno munsi. Haleluya! Ntibibe ivy'uno munsi. Nimba umwungere Imana yamuciyemwo agatanguza kino gikorwa, ni ukugira ngo gitanguye ntigihagarare. Haleluya! Uwariko araririmbira Imana abandanya aririmbira Imana, uwariko araprotokora abandanya protokora, uwariko arakora igikorwa cyose Imana yamushyizemo uno munsi akibandanirizeho. Haleluya! Kuko mubikora neza, Imana ikivuga ngo ni byiza kandi ni iby'igikundiro kuba by'ukuri abavukanyi tubana nyakubana. Haleluya! Ivyo bantu b'Imana, hari ikintu kimwe ababungere bacu, abavyeyi bacu, impamvu dusa neza, impamvu dusa uko tumeze, impamvu intaha ari nyinshi hagati muri twebwe, naratahuye ibanga. Hari ibintu by'ukuri baraheba itiro. Ndazi benshi nta n'ibyo mwari muzi, bagaheba itiro mbere ngo baza, sinzi uwanyibiye iryo banga, ndabivuze, ngo baza mu ijoro baje gufukama kuri kino gicaniro kugira ngo basengere wewe umererwe neza, kugira ngo basengere urubyaro rwawe rugubwe neza, kugira ngo basengere ibyo uri kurakora, kugira ngo Imana ibandanye igaragara muri byo. Igihe cyose nabyumvise mbere rimwe, hariho n'ibanga namenye yuko hari n'abo bahura n'abantu kanaka z'inkozi z'ibibi. Reka mvuge inkozi za shetani, bakanabahagarika. Abo bashobora no kubatwara ubuzima, ariko ubwo buzima bariko bigura twebwe. Haleluya, haleluya, haleluya! Iryo banga ndarimenye vuba cyane. Ndavuga ni kumbe burya nahora ndyama ataco ninona, nkasinzira ataco ninona. Hariho uwundi amanitse ibiganza, hariho uwundi mibiri kirajya, nanje ndyamye mu musegetera. Ehe rero duhaguruke, reka twifadikanye nabo. Haleluya! Reka duhaguruke. Navuze ubwa mbere icyatuzanye hano, twasubiye, twaje kugira ngo dusubire tugarukane imiryango yacu muri présence y'Imana. Haleluya! Umuryango wawe uhagurutse kugira ngo hahaguruke ibicaniro by'ukuri by'Uhoraho mu nzu zanyu, hatangure hahaguruke, novuga ama cellules mato mato yo mu miryango yacu, kugira ngo dutangure kwimenyereza wa mutima mwiza wo gukorera Imana, ariko uhere mu muryango iwacu. Haleluya! Igihe nabihishuriwe, naciye mfata ingingo, umva, nk'itegeko mu muryango wanje. Barabizi, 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 ndahari ntahari barabizi. Hariho isaha, hariho n'isaha yo guheza. Navuze ni uruzi rwa mpwemu kazobatwara, muze mubandanirizemwo, mugabo isaha ntibacegwa. Hagombe habe n'umukozi wanje kuva amenya ibi bintu, yaratahuye yuko ntasigara inyuma, nawe nuwo gusava kuri icyo gicaniro cyo mu nzu. Haleluya! Reka rero tugarukane imiryango yacu muri présence y'Imana, abana bacu batangure gukura basenga. Haleluya! Mfise umwana akiri muto cyane, afise amezi 10. Mugo uwo mwana, igihe cyose dufukamye, nama mbona aca atega, n'aho ariko ararira aca ahora. Haleluya! Aguma atwitegereza uko. Mugo icyo nizera ni kimwe: hariho impwemu iriko iragaragara ku buzima bwiwe. Haleluya! Reka rero imiryango yacu, ibitugize, ivyo dukora, tubigarukane muri présence y'Imana nk'uko Umwami yabigenye kuva mu ntango y'ibintu. Haleluya! Reka nihute, kuko ndabona yuko n'umwanya waheze. Mperaheza, reka banyandikire iyi point ya nyuma kugira ngo ce mperaheza. Umutima wo gusenga no kwegera Imana. Point yindi, umutima wo gusenga no kwegera Imana. Tunyarukije Abitesalonike ba mbere, igice cya gatanu, dusome. Oya, reka duhere kuri Matayo 6 ku murongo wa 6. Matayo 6 ku murongo wa 6. Ariko weho iyo usenga, uje haruguru mu nzu yawe, wugare urugi, usenge So aba mu mpisho, kandi So akuboneye mu mpisho azoguhera. Haleluya! Ngo ariko wewe mukundwa, iyo usenga, Bibiliya iriko iratubwira ukuntu dukwiye kubigenza, ngo uje haruguru mu nzu yawe. Haleluya! Ngo wugare urugi rwawe, usenge So aba mu mpisho, kandi So akuboneye mu mpisho azoguhera. Haleluya! Ndasubiyemwo: umutima wo gusenga no kwegera Imana. Dukomere amashi rino jambo. Ikintu cya mbere natahuye maze guhishurirwa kino kintu ni uko igihe cyose dufashe imitima yacu tukayegereza Imana, haleluya, igihe cyose imitima yacu cyangwa impwemu zacu zihishuriwe rino banga, tugafata imitima yacu tukayegereza Uhoraho, ivyo Uhoraho ariko aratubwira ngo umutima wo gusenga no kwegera Imana, igihe cyose tuzokora ivyo, vy'ukuri Imana izoguma izirikiye iyo mutima yacu kuri yo. Haleluya, haleluya, haleluya! Tunyarukije duheza, asomere iyindi verset kugira ngo Yeremiya 33 ku murongo wa 3, kugira ngo ce ntangwa umwanya wanje. Haravuga ngo ati: "Mpamagara, nanje ndakwitaba." Nkwereke ibihambaye n'ivyikinze, ibyo utari bwamenye. Haleluya! Ngo mpamagara nanjye ndakwitaba, nkwereke ibyikinze n'ibyo utari bwamenye. Shengero rya Kirisito, nagira ndababwire ikintu gikomeye: ntidushobora kwemera kubaho tuzi byinshi ariko ubuzima bwacu budafise impinduka. Tubwirizwa dufate ingingo rimwe rizima, twige kuvoma amahishurirwa mu ijambo ry'Imana, hama tumaze kuyavomayo twige kubaho icyo ijambo ry'Imana ritubwira. Haleluya! Mu yandi majambo, uhejeje kuvoma mu mutima w'Imana, bano Imana, biragahera, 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 biragahera. Aya majambo ndiko ndayavuga uku kubera ko n'Imana, igihe nariko ndarimbura aya majambo, nasubiye kwigishwa gushasha, kuko aha muri twebwe hariho abantu bafise ama versets menshi mu buzima bwabo, ugasanga mbere icyo mubaza cyose yona kwishura, ariko waraba ubuzima bwiwe ariko arabaho, naho bisa bihuriye n'icyo ayo ma versets avuga muri we. Haleluya! Reka rero twige kuvoma umutima. Haleluya! Umutima by'ukuri Uhoraho ariko aratubwira tuvome, twimenyereze kurimbura iki jambo ry'Imana ritubwira. Bibiliya tuyirimbure. Haleluya! Bizotworohera cyane bizinesi zacu ko ziguma zirinzwe, bizotworohera cyane ko imiryango yacu iguma irinzwe. Mugabo kandi twafashe imitima yacu tukayimatanya n'iki jambo ry'Imana rivuga. Haleluya, haleluya, haleluya! Kimwe, hari ijambo ry'Imana asomye birike yavuga yuko Yosuwa atari umupasitori, ndavuga umukozi w'Imana, ariko akavuga yuko by'ukuri yari umugabisha w'abasoda. Ariko Imana irabwira Yosuwa ati: "Yosuwa mwana wanjye," ati, "nimba ushaka kuzogera kure, nimba ushaka ibyo uri kurakora ko bizegera kure, nimba ushaka ko umuryango wawe uzoguma urinzwe, nimba ushaka yuko urubyaro rwawe ruzoguma muri présence y'Imana," aca aravuga ngo ngwehe ngo ibiri muri kino gitabo, ngo uze wame ubirimbura ku murango no mu ijoro. Haleluya! Ngo niho ibyawe bizogenda neza. Haleluya! Nanjye uyu munsi sindi ko mbwira Yosuwa, Imana yaje kubwira twebwe, ariko iratubwira ngo nimba dukeneye ibyacu ko biguma birinzwe, nimba dukeneye ko imiryango yacu iguma muri présence y'Imana, ehe rero twimenyereze kuguma turimbura ku murango no mu ijoro ibiri muri kino gitabo, niho ibyacu bizomererwa neza, niho ibyacu bizorindwa, niho umuryango wacu uzoguma by'ukuri muri présence y'Imana. Haleluya, haleluya! Bantu b'Imana, ndiko ndarimbura amajambo, numvise umunezero mwinshi cyane. Ndavuga nti sinihenze kuba narahisemwo umuryango wanjye kuguma uvoma. Nditeze kwejo nibo bantu tuzaba turiko turafashanya ibi bintu. Kuba mpagaze hano, bantu b'Imana, navuze ntimubone, Kristo niwe ariko arababwira aya majambo. Haleluya! Ni Kristo ariko arababwira amajambo. Nagira ndabasabe ikintu kimwe gikomeye: muhaguruke ku birenge byanyu. Burya narangije ikoraniro ryacu.